Yang terjadi ya ngefly, melayang, holai, hengkeng-hengkeng. Ini yang mereka cari, sensasi seperti ini yang mereka cari. Akhir-akhir ini saya kedatangan anak-anak muda yang berhasil membuat sebuah inovasi yang sangat membagongkan. Bagaimana tidak? Anak-anak muda tadi datang ke apotekku tentunya dengan sebuah misi ingin membeli obat yang ada di sini. Monggo mas, mau nyari obat apa? Mas mau beli obat Ivarsil. Nah, tak lihat stok memang aku nggak punya Ivarsil mas. Lalu masnya mencari atau memberikan solusi lain. Kalau nggak punya Ivarsil, yo Grantusif wae mas. Nah, dari sini aku sudah mulai curiga mas. Aku ini sudah pemain lama tentang obat. Tahu seluk-beluk atau mungkin kemungkinan hal-hal yang menjadi negatif tentang obat. Nah, tentunya tak jelaskan. Mas, Ivarsil ini untuk batuk kering ya mas. Batuk sing cekih-cekih ora ono dahae. Terus masnya jawab, iya mas. Terus tak jelaskan, mas aku nggak punya obat itu mas. Aku punya obat lain dengan merek ini yang khasiatnya sama untuk batuk kering mas. Mau atau tidak? Mas Eki dengan membagongkan menjawab, ya udah mas, nggak usah, diganti saja dengan Omedrinat. Dari sini kelucuan terbaru, curiga-curigaku terbuktikan. Teman-teman tahu nggak, Ivarsil, Grantusif itu untuk batuk kering. Kandungan dextrometorphannya untuk menekan agar batuk kering, batuk cekah-cekih lekas redam. Sementara Omedrinat itu adalah obat apa, Jal? Omedrinat adalah obat mual-mual, anti mabuk, anti mual, ya mual biasa atau mungkin mabuk perjalanan. Nah, kandungannya dimenhidrinat ini dia yang menekan agar sensasi rasa mual-mual kita, rasa mabuk perjalanan itu bisa teratasi. Nek mabuk cinta ora iso lho, Kang. Nah, saya tuh sudah pemain lama tentang obat. Jadi sudah tahu kira-kira penggunaan obat-obat yang tidak wajar seperti ini akan terjadi. Tentunya aku yang guyu, mas Omedrinat aku yo ora duwe, tak tawari dengan obat yang lain yang khasiatnya sama seperti Omedrinat gelem pora, seperti ondansetron, domperidon. Terus mas iki ora gelem, mas kan ndak mau, terus mas iki malah nesu-nesu. Piye to mas? Obat kok ora duwe kabeh, tutup wae ra wis apotekmu. Apotekku dikon tutup, Mas. Apotekku dikon tutup mergo ora duwe obat yang mereka cari. Nah, dari sini tak jelaskan. Bapak Ibu semuanya yang ada di sini, penggunaan obat secara normal memang bisa memberikan efek sehat, memberikan efek sembuh dari gejala yang dialaminya. Namun anak-anak muda saat ini dia berhasil membuat inovasi yang membagongkan, yaitu dengan meminum Ivarsil, Grantusif, Omedrinat sekali minum ora lazim, ora umum. Ora umumnya gini, dia sekali minum 5 tablet, 10 tablet. Wah, obat Ivarsil, Grantusif, dan Omedrinat dia bekerja dalam tubuh dengan mengatur, mengontrol susunan saraf kita, susunan siklus listrik yang ada di kepala kita, agar menekan batuk kering yang terjadi, agar menghambat atau mengatasi mual-mual yang kita rasakan. Apabila dia diminum dengan dosis yang overdosis tadi, sekali minum 5 tablet, 10 tablet, yang terjadi adalah berlebihan, overdosis dari obat tersebut yang mengakibatkan terganggunya, kacaunya siklus listrik, siklus saraf-saraf yang ada di tubuh kita. Yang terjadi ya ngefly, melayang, holai, hengkeng-hengkeng. Itu yang akan terjadi.
memang ngefly, hulai, hengkeng-hengkeng. Ini yang mereka cari. Sensasi seperti ini yang mereka cari dari mengkonsumsi obat-obat itu secara berlebihan. Namun efek jangka panjangnya akan merusak mental kalian, akan merusak, menghancurkan sikap adaptasi kalian terhadap kehidupan kalian di masa depan. Kalian akan kacau. Proses rehabilitasinya juga tidak akan memakan waktu yang singkat. Masa depan kalian terancam terhadap obat ini, kangku masku. Sing mbok cari ki opo to, Mas? Apabila ada problem, ada masalah yang tidak teratasi, masalah yang tidak bisa kau selesaikan, pelajari masalahnya, sinaoni masalahnya. Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memberikan masalah, tidak akan memberikan problem melebihi kapasitas kemampuan dari hambanya. Ingat itu, Mas. Pelajarilah, kelola masalahmu, atasi, sharing, curhat, dekatkan diri dengan keluarga. Maka dari itu, ayolah dekatkan diri dengan keluarga. Yang di rumah juga sama, perhatian dengan anak-anaknya. Sesekali cek tasnya, ada tidak obat-obat yang tak sebutkan tadi. Sesekali cek sakunya, dompetnya, tasnya secara diam-diam, ada tidak potensi penggunaan obat-obat berbahaya. Kalau ada, ajak ngomong baik-baik. Ini obat apa, untuk apa, kenapa konsumsi ini, agar apa? Agar terhindar dari penyalahgunaan obat yang tak diceritakan tadi. Ini secuil kasus yang tak temui beberapa waktu ini, teman-teman. Tentunya di daerah-daerah lain, di daerah-daerah seluruh Indonesia, berpotensi terjadi hal-hal seperti ini. Yuk, mulai dari diri kita sendiri, diperbaiki ya. Oke, agar kita menjadi pribadi yang lebih baik, bisa mengontrol, mengatur setiap tingkah laku kita. Oke, salam sehat selalu. Bye-bye.